Maluk doben telespetadores GMTV no Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Hamutuk fali ho ha'u, Amo Venâncio da Costa Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 714. Ba imi hotu-hotu maun-alin timoroan sira tomak iha mundu tomak no iha Timor laran. Ita hotu-hotu haksolok, tanba ita hasoru malu fila fali atu reflete hamutuk Maromak nia futar liafuan ba domingu ida-ne'e, ne'ebé mak ita hakarak konsentra ba tema ida tulun ita atu hatene di'ak liután sentidu tuir Na'i Jesus, mak ne'e, hamamuk an tuir Jesus. Maibé molok ita atu reflete, ita rona uluk lai Na'i nia futar liafuan. Maromak horik ho imi, nia ahi-meleet. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Lucas. Iha tempu ne'ebá, Jesus ko'alia ba ema lubun boot la'o hamutuk ho Jesus. Nia fila oin hodi dehan ba sira: Ema ruma mai tuir ha'u karik, maibé la hewai nia aman, inan, feen, oan sira to'o nia moris rasik, ema ne'e labele sai ha'u-nia eskolante. Ema ne'ebé la lori nia krús hodi tuir ha'u, nia labele sai ha'u-nia eskolante. Ema ida ne'ebé maka atu halo uma aas ida, la tuur uluk lai atu sura buat ne'ebé kuran, hodi haree nia iha osan ka lae atu halo to'o hotu. Keta halo be foin hahú harii, nia la iha kbiit atu halo to'o rohan. Hafoin sira ne'ebé haree hahú hamoe nia hodi dehan: Ema ne'e hahú harii, maibé labele halo to'o rohan. E liurai ida ne'ebé mak bá funu hasoru liurai seluk, la tuur uluk lai hodi hanoin didi'ak nia bele ka lae, ho de'it soldadu 10.000, bá hasoru ida ne'ebé mai hasoru nia ho soldadu 20.000. Labele karik, wainhira ida seluk sei dook hela, nia haruka kedas manu-ain atu bá husu dame. Nune'e mós, imi hotu ne'ebé la husik imi-nia rikusoin tomak, labele sai ha'u-nia eskolante. Masin di'ak duni, maibé masin ne'e lakon nia meer karik, oinsá bele halo nia meer fali? Ba rai no nu'udar rai-metan mós la di'ak ona, maibé ema soe de'it ba liur. Ema ne'ebé iha tilun atu rona, rona bá. Maluk doben sira hotu, Lia Maksoin. Kristu ami hahi'i ita. Maluk doben sira, iha Evanjellu ida ohin ita hakarak reflete kona-ba tema wa'in ida ne'ebé mak ohin ha'u mensiona, hamamuk an tuir Jesus. Iha Evanjellu ita bele reflete ba liafuan tolu importante ne'ebé mak Jesus konvida ita atu reflete, no mós atu implementa. Primeira palavra-xave ita hakarak reflete mak ida-ne'e, renunsiar. Segunda palavra-xave, la'o tuir. Terseira palavra-xave é servir. Ita hahú ho palavra renúnsia. Renúnsia katak husik an, ita tenke dehan ba mundu katak ida-ne'e ha'u lakohi atu halo, ida-ne'e ha'u lakohi atu iha. Primeira renúnsia ne'ebé mak Jesus husu ita atu halo, renúnsia ita-nia família. Husik ita-nia família. Jesus dehan Evanjellu, feen, oan, la'en, avó, tiu, tia, ita-nia Timor, ita-nia família ne'e da'et ba ne'e barak loos. Oinsá mak hakarak tuir Jesus, tenke husik ita-nia família ne'e. Renunciar os nossos familiares ou a nossa família. I segundu pontu husi renúnsia nian mak ida-ne'e, oinsá mak ita renúnsia ita-nia an rasik, hamamuk ita-nia an. Buka osan ba ita-nia an rasik, buka fama, buka rekoñesimentu, buka kondekorasaun. Buat sira hanesan ne'e ne'e, Jesus husu iha Evanjellu ida ohin atu ita renúnsia. Buat di'ak, buat gostu, buat sabór ba ita-nia an atu hetan rekoñesimentu sosiedade nian ka, rekoñesimentu ema seluk nian ka, kondekorasaun, ho maneira saida de'it, fama, títulu, ho maneira saida de'it, Jesus husu ita renúnsia. Atu hamamuk ita-nia an duni. Atu ita la'o tuir no konsentra loos nia. I terseiru pontu ne'ebé ita hakarak haree iha mós liafuan de renúnsia ne'e mak ida-ne'e. Oinsá mak ita renúnsia bens materiais sira, sasán sira, eransa sira. De faktu, maun-alin doben sira, tuir Jesus la fasil. Renúnsia ita-nia família, renúnsia ita-nia an rasik, renúnsia sasán sira, materiais sira, ne'e la fasil. Maibé ida-ne'e duni mak konsekuénsia ita-nia la'o tuir Jesus ne'e. I segundu pontu, segunda palavra-xave é la'o tuir. Wainhira ita hamamuk ita-nia an, ita renúnsia buat tolu ne'e, entaun ita bele la'o tuir nia ho komandu ne'e. Ita la'o tuir nia ho ita-nia fuan ne'ebé mak nakonu trankuilidade, konsolasaun, ho kmaan, ita la'o tuir ita-nia neon ne'ebé mak konsentra duni ba nia, saida mak nia halo, saida mak nia dehan, saida mak nia husu, ita halo tuir. Ita halo tuir buat ne'ebé mak nia dehan, ita halo tuir buat ne'ebé mak nia halo, ita halo tuir buat ne'ebé mak nia husu. Ita sai pesoa komprometida ida. Ita sai pesoa ne'ebé mak kompromete ita-nia an, iha kompromisu ida atu halo tuir Jesus nia vontade. Ho nune'e, nia bolu ita ninia eskolante, nia bolu ita ema ne'ebé mak besik ho nia, nia bolu ita amigu, nia bolu ita belun. Ita sai tebes nia eskolante. Nia hanorin ita, nia prepara ita, nia bolu ita, ita renúnsia buat tolu ne'e, no ita la'o tuir nia. Ho konsekuénsia ne'ebé mak ita hatene tiha ona katak ita la buka tan ona sasán mundu ne'e nian. Katak ita husik ita-nia an mamuk, ita habelit an ba sasán sira-ne'e, ita na'in habelit an ba ita-nia família, ita la habelit an ba ita-nia fama, ita la habelit an ba ita-nia títulu, ita la habelit an ba buat ne'ebé mak ita-nia an normalmente hanesan ema ita buka atu iha. I terseiru pontu, ita la habelit an ba ita-nia sasán no rikusoin mundu nian. I terseira palavra-xave ne'ebé ha'u mensiona, além de renúnsia, além de la'o tuir Jesus, atu serví. Wainhira ita mamuk, no sentidu ita hamamuk ita-nia an, ita kmaan duni. Tanba ita-nia konsentrasaun klaru ba Kristu. Ita-nia konsentrasaun klaru hamutuk ho nia, atu harii Na'i Maromak nia reinu. Ita-nia konsentrasaun klaru ba nia, atu lori naroman foun ba mundu, atu lori salvasaun ba mundu, atu lori moris ba moris, atu lori moris ba mundu. Ne'ebé liafuan xave tolu, renunciar, seguir Cristo e servir, sai tebes liafuan sira ne'ebé mak ita hakarak medita hamutuk. Sempre nia konsekuénsia, konsekuénsia tuir Jesus ne'e todan. I la'ós de'it ba sira ne'ebé mak sai padre, sai madre, misionáriu de'it. Kada pesoa katólika, kada pesoa ne'ebé mak simu batizmu, Jesus bolu ida-ne'e. Atu ita hasa'e ita-nia krús, la'o tuir nia, ho ita-nia hakarak rasik. Ho esperansa, ho fé, no ho domin i karidade. Entaun ita tuir Jesus ho konteúdu, ita la'ós tuir Jesus mamuk. Tanba ne'e mak ita-nia moris iha mundu Timor nian, kontestu Timor nian, liafuan ne'e serví ne'e sadik ita beibeik-beibeik. Ita serví uluk nanain la'ós tanba osan. Ita serví uluk nanain la'ós tanba atu hetan akumula sasán materiál sira ba ita-nia an de'it. Kareta, ita dada barak iha ita-nia moris Timor ne'e, ema hadau malu kareta, ema hadau malu rai, ema hadau malu osan. Tan rai, tan kareta, tan osan ne'e, ema oho malu. I la'ós ema seluk mak oho malu. Tiun ho sobriñu bele oho malu, maun-alin ho maun-alin bele oho malu, biin-alin bele oho malu, lori malu ba tribunál, hirus malu, lulik malu, tanba buat sira sasán ne'e, tanba buat sira osan ne'e, tanba buat sira eransa ne'e. Ida-ne'e duni mak Jesus dezafia ita, konvida ita, se ita hakarak la'o tuir nia, husik ita-nia an, husik buat hirak ne'e. La habelit an ba sasán mundu ne'e nian. La habelit an ba eransa família nian. Maibé, hasa'e ita-nia krús, la'o tuir nia, ho fiar, ho karidade, ho esperansa, hamutuk ho nia, harii Na'i Maromak nia reinu iha mundu ida-ne'e. Hala'o nafatin no hala'o beibeik-beibeik Na'i Maromak nia projetu. Maromak nia projetu ba ha'u saida. Maromak nia projetu ba ita saida. I ita kontestualiza. Na'i Maromak nia projetu ba timoroan sira iha mundu de agora, ne'ebé mak ita tama daudaun iha ano Jubileu da Esperança ne'e saida. Ita hakarak saida husi Na'i Maromak. Dezeju ba imi hotu, grasa Na'i nian. Dezeju ba imi hotu um bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.